Nimbano orasyon manen papagayam, itaro kung daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito'y laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Awan mo't lang ni tatang. Saan na kinayat ti simurot kanyak na? Kabailan na kano sa lakniban ti bagina. Nanyaman ang tinagpaayaban da iti filya. Tidakas na. No ituloy ni Manong Bruno tidakas sa panggap na kankwana. Anya day dyan? Kaslada ng barsak iti ritaw. Anya nga day dyan? Amang ano nakiktot ni Nanang. Ano makita ka tao dito eh? Papel. Naibalkot sa iti. Kitak man. Adda na balkot iti dito ang papel. Kalata nagtibayak. Sa kayawan pa'y ni tatang. Amangan no pang taday ito yan. Natangkan tinabalkot. Sa naripot itinalagda panay. Warat mo dito. Nakitakag. Sapay ni tatang. Awan pa'y lang. Surat. Anya nga tati nakasurat. Kabalyero ti mapasa kiti apngin papapaset. Surat ni kabalyero na ito eh. Apay. Diyak ipakita ka ni Nanang. Imbaglagit nito nakatalikodak kan kwa na. Nanang, agsublikan iti unag. Di kay madanagan. Awan tinakita ka tao dito itay. Sumber kayon dita. Imbaglagit din. Tanaikatin ni Nanang tinakaro pa nagnirnervyos na. Isunala ang tamakaikawa. Di mo't unay matagtaga rin. Kinasayat. Kital tayo asurat. Mabitlaan. Teta. Patgag nga Esmeralda. Amunak tayo anak surat? May saak nga estranghero. Iti imatang mo. Ngam kayat ko ama-amuam. Pat-pat gan kaunay. Anya di kayat asawan. Taychay ang kabalyero. Kalaga ang matipinatang kandiyala kay. Sana kayat nagpaitulod kini Borsyo. Kunat numat maturog kayo, senyorito. Rimwar kayo pa'y matla ang itibilya. Kinasaritak ni Borsyo na nabarang. San kano akayat nila kay Emiliano? Tagpaitulnog. Nagturudan. Katrabe ay. Masiputan na nga raw timang patay kan kuana. Uray patayin dagong gunana. Ay, kaasimot. Nanya ko mati pakaisagmakan na iti asinda. Dagiti lang tulisan tinapagad ditoy. Kakadwadan samot dagiti tulisan. Aniya? Sumartingkan. Panawan ako nanabarang. Kabalyo da ichay. Adda nga tapasurot ni Senyorito Brandown anang surot kanyak. Wano naggapu ijabilya. Agsipot ang anaimbag. Amangan no pinasurot nak ni Senyorito Brandown. Kalpasan anapa ay iti panakisarita na kanyak. Ketkela at laktan nga addabang paltog kanyak. Uray magkahamda kayo, mama. Nakaring kayo pala. Nalipatak tinagpaisirek ni barang iti danom iti kwarto. Kat ni dagaangan naklaunay. Primor kamot gayam. Anyat nagsaritaan nyo kanila kay Emiliano. Talaga natang kandayala kay.
Ngam kita man ti pagbalbalinan na. Tulagak tulang nga tanigkapat amang patay ken kuana. Anya? At danto pa'y aya maaramidan da Esmeralda ken bagat Susana. Makamuka na niya ti kayat mga ramidan. Kasarita ka na yung bag ni Gabatin ton bigat. Patayin nan sa langan nila kay Emiliano. Ay na, madandanagan unay ni nanang tatang. Nagrabi ikay mo't namin na si Mangpot. Kunami lang no adadakas ang napagtangyon. Itayak kumapay lang ang nakasangpait. Nakangagak nga ti garaigi ti kabalyo. Kat nagatapak na amangan no pinasurot nak ni Senyorito Brandown. Kat kayat nak nga ipapatay. Anya? Ala, imbagtasan anang nagninanang tatangin ba kayo? Ay, At sus. adaman ko man ti danak na. Jakla ko man inistorya. Abangan lo anya pa ti mapasamak kananan mo. Ay, una yan da ito yung mapaspasamak. Ay, kumarkaron sa talaga ti mapaspasamak kan di ti asyenda tatang. Amangan no saan tulaangan nga ubing ti patayan da. No adda matay kada tayo at trabahador. Daytan ti pangrugyan ti alsa tayo, Esmeralda. Makigasang-gasat tayo kadagiti pasurot ni Senyorito Brandown. Nalaos ti pungtot ni Senyorito kanyak idirabi eh. Ket kayat nak nga ibaon manen iti kalagdaan nga agtrabaho. Tapnoan niya tatang. Tapno maulit man ang tinapasamak kada kayo iti. Masapul nga agtulnogak, Esmeralda. Ngam sakbay ang mapanak iti kalagdaan. Mapanak ijabilya inton madamdama. Sa langadak ni Senyorito Brandown, iti panangibilin na kadagiti pasurot na asuroten dak. Tapno pagaramidan dak iti dakas. Tatang, amangan nun adang agpungtot ni Senyorito Brandon kada kayo. Agparang ngamin akarkaritan nyo, numapan kayo ijay. Sa anak ang mabuteng. Nakasagana ak iti anyaman ang mapasamak. Ngam, saan nyo ba sigurado no tao na tinagsakay tinangagyo karay kiti kabalyo? Awan madaka sa napasamak kada kayo ha. Si kalaeng ti adda kabalyo na dito'y purok tayaw. Amangan no kabalyo mat ti kabalyero tinangagyo nagaraigi tata. Kabalyero? Uwan tatang, imay dito'y kabalbalayan ti kabalyero. Ngamjak nakita, kan saan ko ang nakasarita. No saan mo ang nakita ken nakasarita ti kabalyero? Pagkunaam nga imay dito'y. Gaputa adda na ibarsak asurat iti ayan tiri daw tayo. Anya, sinuratan na ka ti kabalyero. Am mo na ka. Uwan tatang. Ngam, saan tayo pala pagsasaritaan tayo ta? Saan tayo pagsasaritaan no anya tinakalanad iti surat? Tapno makasigurado ang awan ti dakas ang mapasamak kada kayo. Kadoan kayo tatang. Tatang, kinasarita nak ni nanang. Kunana, ano ka ba ilannan? Uray isulat ta kanon ti kadwayo ang makipagmula iti unas. Ay, saan na nga ipilit no saan na pa'y akabaulan. Agbati laangan nito'y balay. Tatang, Uray saan na kung akadwaan nga agaik iti kalendaan apas at ti Asyenda Margarita. Amangan no panunutin da amabutengak. Ken amok anak ko. Mabuteng ka nga adadakas amapasamak kanyak. talaga tatang. Ang kaklaunay nga amangan numaulit napasamak kada kayo iti. Jakon ipalhubos pa'y. Awan ti gaway yun, no asino man day jay, tatang. Amok no apay akayat da nga agtrabaho akmanen iti kalendaan. Kayat da apanagnakan. Ako mapkapunak iti kabalyero. Ay, kaskin ni nanang. Maburbur anak mo't iti dadya kabalyero. Anya nga ti plano na. Kadwa tayaw ti kabalyero. Iso ti mangisalakan kada tayaw iti kinaranggas dagiti pasurot ni Senyorito Brandown. Mamatiak mo't iti day tangay bagayo tatang. Asino man taday siya ang kabalyero? Awan makaammo iti kinasya sino na. Adda nga tadakkel agapuna iti saan na apanagpabigbig. Kas, hindi na ibagakon keng kaggabat.
Itangal daw ti panangrugi nila kay Emiliano ngagtrabaho iti kalidaan. Kat sikalaang timang bantay kang kuana. Matungpal akas itibilin nyo, senyorito. Kaya't kung agsipot ka anaymbag, masapol ang mapatik ni kantayo. No kakomplot na, dahi di akabalyero. Agmay may sa kadilang amang bantay kini Ama Emiliano. Juan, sikalaan. Apay, saan mo akabalan? Mabuteng ka? Oh, sa anak ang mabutang senyorito. Anya tinagtulagan nyo kinila kay Emiliano. Sige, yung kasukunan ibalay na. Agkuyog kayo amapan iti kalidaan. Apay nagsubli ka pa lang dito Villa Gabat. Kunak man no napan mo sinoko ni Emiliano. Naggapo ako ni Jay, senyora. Ngumsaan ko anadanon ni Ama Emiliano. Nagkuyog da kano arimar. Anyat kinunam? Nagkuyog da kan Esmeralda? Napananda ka no? Ijay kano kaladaan. Anya? Ijay kaladaan. Sigurado kay tinita Gabat? Apay kaduan na ni Esmeralda? Kaya't na kano akaduan ni tatang na. Tapno saan ang nakakaasi. Katapay asaan ka ang nagdiretso ijay. Tapno panat ni kam timbaga ni Bakat Susana. Mapana kijayan, senyora. Kaya't ko lang nga ipakamu kada kayo. Talaga atong tunay tagabat. Napaya masapol pala nga agsubli dito yung bilya. At may pakamuna kada senyorito Brandon kan Doña Margarita. Nga andan iti kalidaan nila kay Emiliano. Kalduan na pa yung gayam ni Esmeralda. Nakapimpintas agon daway. Masapol nga agbaligi akitan. Kat nutubeng na ita kabat. Patayag. Patayag idakin la kay Emiliano. Kat siya kipagtungpalang ni Esmeralda. Dahil paglakit din tayo manugot kayo asaan tayo na dumaw as iti Villa tatang. Sigurado ang kasarita nak ni Senyorito Brandon. No napanigabat ijabilya. Naamuan na lakit din kananang mo api manawtan. Hanggang amangan no sa bali ti panunutan ni Senyorito Brandon. Anya ko mati panunutin na tatang. Amangan no panunutan na asabali ti napanakit dosaan naktumanain. Unay mo't lakit na kinaranggas na no kasta. Talaga naranggas da Esmeralda. Agdaytan ni Manong Gabat tatang. Mapanagnagan na itan ngay may tayo dito kaladaan. Walaksid no agparbo iti istorya. Makaambon, no day tati mapanunot na nga aramidan Esmeralda. Jakon mas daaw. Talaga nga ulag day ta ataaw. Nagkapo akin yung balayo. Apay asandak ngay nuray. Kat malabsan nyo matibilya. Ado ti sabali adalan gabat. Kan apay nga imbon una kami paylaan nakadanon ditaw. Kaya't daksapay akasinupyat. Sa anak ang makisinupyat kan ka. Kimuyog ni Esmeralda kanyak. Tapno saan kayo nga agbaligi iti dakes apang gapyo kan kuana. Naimbag, tasan ka simurot kada bursyo anak pandagbantay kada kiti trabahadot bro. Kaduanak. Sa dino ti papanan nyo, senyorito? Danurin tanigabat iti kalidaan. Kahit kwa siguraduan, no adamot la ijay nila ka Emiliano. Nangagkuy tayo tinagsaritaan da Doña Margarita kan Gabat. Ang nagkuyog ka no da Ama Emiliano kan Esmeralda anapan iti kalidaan. Kaya't kwa panagnikan dayta, Bruno. Dahito iti paltog kang jacket ya, senyorita. Talaga si ka na nabarang. Nakitak anak ka diso iti sopa, iti laam ti bilya dagito, senyorita. So nga, inkamakam ko.
Nang man pa'y nga rod, itimplan iti kapek na parang. Apag isun to, ito maalak ti paltog ko. Ikarakailatan iti sarteng. Day tati kagurak king kabro, no? Masapol ang nakasaga na kalata nang runa iti paltog mo. Kasanon na darimmaot, winurimmaot ti kabalyero, kandag iti kadwa na tulisan? Ha? Apay, napananda Brandon kan gabat marang. Talken na launay da di atao. Saan ka di nagpakada-kada kayo ni senyorito o senyora? Tonta! Senyora! Talaga nga wan mo. Dahil tati kagurak kan kabarang. Agdamag ako mapay nga rod kan kano nagpakada ni Bruno kanyak. Kuwa senyora, mapanda ka no danunan ni gabat ijay kalidaan. No at damat la ijay ni Emiliano. May samot dahi jay alakay. Saan natong tungpalan tinagtutulagan. At adalakat nga rod nga agata pakkan kwa na. Anya ti atapan niyo, senyora? Panawan ako barang. Awan karbe nga mga damag-damag kanya. Tama nga no sana ka makapagtepul. Der taro, pamiti ka tutong pa. Sige nga rod, senyora. Nasakit ti matumpa. Naimbag. Tadamir lang day ta alakay. Kadwa na kadimot lang ni Esmeralda, gabat? Wan senyorito. Itay napan ko dinanon ida. Ni Ama Emiliano ti para gabyon. Iti ungol tilidda. Idinto ani Esmeralda ti mangtabas iti bulong dagiti lidda. Ayabam man nila kay Emiliano. Kahit ko akasalita. Ama Emiliano! Kahit nakakano kasarita ni Senyorito Brandon! Wan gayam, gabat. Awan ka di, tinadanon mo akasarsarita da. Amang ano nagtutulag da, ang nagkikita. Iti dayjay, akabalyero. Senyorito, Apaya si katima si Dag Esmeralda. Ni Ama Emiliano, ti pinayabak. madama nga ina na ni tatang. Nadara sa mabanog. Talaga alakayan. Gabat. Ang sitgam ni Ama Emiliano. Tas siya kung ti makamukin ni Esmeralda. Sige, senyorito. Esmeralda, sa narumbang adda ka dito tababay ka. Saan ka maibagay, hindi ka sto'y alugar. Gapo ta babae Masapol ka di agtalina daklaang analupoy? Na, Kasta ka diti kayat yung mapasamak, senyorito? adda kay papanan dagiti ibagbagam kanya kay Esmeralda. Kimoyo ka kinitatang. San laang atap no tumulong ak iti panang dusayo ken kuana. No di kat gapo ta maasyanak. Kan? Kayat kayo pa atulungan. Ni. Anya ka diti ibagbagam, Esmeralda. Anya ti basol ni tatang ko, tapno dusain nyo. No saan kumaanatanggan ti ulo na? San naapasarin dita? Ibagaking ka. San nyo apagpanakal na diya kabalyer? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabannog ka kanon la ka Emiliano. Iso adinanon ka riti pagtugtugawam. Nagasat ka takadwa yun Esmeralda. No kayat nakadusaan, gapo iti panaginanak, nga oray buybuyaan na kayo na Esmeralda. Ultimo basit nga ubing kat amudan, no kasanaw ti kinaranggasyo kada kami at trabahador yaw. Talaga ka di akal kalabanan na. Awan gaway ko. Ngamsong batak lata. San mo ka di maawatan? No apay nga imbaong kamanan dito kaligdan. Kayat yun amatayak saan ka din. No kayat ka apatayan. Uri sa dino alugar. Balakan ka.
No mapanek na kanigabat akadwam daya kabalyero agalwad ka. Kabuteng yu kaditi bukod yung nga aniniwan. No jak makapagtepel. Gabat! Umasin ka! Apay ka di, senyorito. Si kaman langan ti makamoy ti daytoy alakay. Sanak amakan anus amakisarita kan kuana. Mabiit laeng, senyoritaw. Denggen nyo pa iti ibagag. Pagat atapan nyo ti kabalyero. Ngam amangan lumay sa kanagti tao yo. Tinangkem mag-idi kanyak. Ama Emiliano. Siya ka di ti pangpangagan nyo. Nakasubli kayo matgaya man kini Bruno dito Villa Brandon. Nga maapayalangam ti makapungpungtot. Awan ka din ni Emiliano iti kaladaan. Adda mamang. Ngumjak na gustuan ti panakisinungbat na kanyak. Anya. Yawanan ba'y nalakay? No si Morta kuma ang mga no napaltog ako. Saan? San tayo apatayan nila kay Emiliano? Dakkel ti atap ko nga iso ti tulbak. Tapno makimag tayo di kabalyero. Iso nga imbaong kumanan iti kaldaan. Nga may sanigabat amang bambantay kan kwa na. No ado titulisan akakadwa da di akabalyero. Anya nga ron tigaway ni gabat. Ay, kunak man numabayag kayo kini Senyorito Brandon, itinapanan niyo, Bruno. Kinuyog ko lang ni senyorito anang peneg. Nupod no timbaga ni Bakit Susana kan gabat. Nga imunan anapan da Esmeralda kan lakay Emiliano ijay. Kurt, at dadang araw. Andara. Apa aya, nanabaran? Ay na, apay anapan pailaang ni Esmeralda ijay. Nag-boat out. Right nga ruti kayat na. Anya nga ruti mabalin tayo. Day manugot lan Esmeralda iti jaya ni Senyorito Brandon. Saan ko man nga grigrikat? Ay, nagkasat lakit din. Kasla, doon yan o kuan nagbibiyag. Manayunan mo tan, ti itimplami ti kape na nabarang. Isaan ko nga ron amaawatan. Apay nga iti kalidaan nga agtrabaho. Amok pa yan? Saan kayo kaning agdardaras sa mamontiga puna na nabarang? Apay ko mga agdardarasak. At datayo matla dito'y bilya. Talaga na kayo. Naimbag pa ti unas ta natubog ngam ti utik yaw. Unay matanday ta ako ng Bruno. In kay timplanan, iti kape ni Senyorito Brandon. Uno ni Doña Margarita. Samon to damagan, no apay. Nibuyat nanto pa'y itirupak ti umas asok akapay. Kung gunam iti kinadagulit mo. Ay, panawan kay malangan. Mga no sa anak man na makatipal. Kurt, anya ti aramidam kanya. Di ka lamakasyan kanya. Malangan. Sino nga tati paypayapayan ni Senyorito Brandon kada kami? Apay asika ti imay na nabarang. Anya kumatibagaking ka? Ni Bruno, di kayat ko akasarita. Nakitak namin pinayapayan nak Senyorito. Ti amaw, no, at di ibagayo kanya. Amangan no, agpatimpla kayo iti kapeyo. Pinayapayan kayo ng agpaiso. Ngam insinyas ko nga ayabam ni Bruno. Saan nyo ka di anasiputan ti panangitudokin ni Bruno? Ha? Kasladyak nadlaw nga intuduyo ni Bruno, Senyorito. Pinukawan nyo kumangamin Sandak nga isuro! Ay, Diyak o galit ti magipinukaw. Dakayla at tagabambantay tagpipinukaw. inak nga rod ayaban ni Bruno. Saran! Ingka ibaga kini Bruno. Adanunin na da borsyo. Ngagbantay itasinda. Sige, Senyorito. Ada kumapay damagat kada kayo ng amangan no agungan kayo. Pumanakan! Apa yan nasit dyan nakmanong kabat? Amo makagulgura ka. Nakasingsingad ka iti kanyak. Ti amok idi. No agpada ta iti marikrik na. Tamok na singpot ka.
Ngam nakarkaro ka pa'y gayang ni Manong Bruno. Dakas ka? Agtungtong palak lang iti bilin. Ngumuray ka sa no ti kinadakas ko. Amok tirik na ti agayat. Ay ayatan ka unay, Esmeralda. Agurgura ka! Malaksid iti kinadakas ko. Anya pa'y ti pangguraam kanyak. Ti panangarakop ko. Kan panangagag ko kan ka. Awan bain mo! Esmeralda. Saan laang atong patimaganag mo kanya? Talaga akagura na klaunin, Esmeralda. Ay, nakita ni Ama Emiliano ti panangtong pakanyak. Ay, dakasak iti panagkitam. Ngumadamot pusok, Esmeralda. Ay ati klaunin, Esmeralda. Numaawatam ko mati kasasaad ko. Masapul ngagtong palak no anya man ti maibilin kanya. Ay, awan nagpatay-patay ka na kayo. Nudiyo kaya't nga damatay ka na kayo. Kahit yung kanita paltugan kayo. Sumumbat kayo pa lang amin. At trabaho kayo. Ano lang makita ng kulmag paltuga. Amo yun no kasano ti kinaranggas ko. Nakayungot ngamin dita. Aglalokin ka, Bursyo. Abay, saan kayo nagtimtimag, ha? Agsipot kayo anay bag. Ket no kailaat arumaot dagiti tulisan nga idolwan na di agabat. Amo yon. Inton malam ngay sayang katko ti plano. Na imatangak ti panangtong pamkenkwana. Naturad kalaunay anak ko. Tatang, masurunak launa yan kin Manong Gabat. Impalagip na kid din ti panangarakop kan panangagak na kanyak idi. Anya. Bastos na dya tao, tatang. Kagurgurak launa yan. Nagdakas. Hoy! Ah. Saan kayo magmulong lang nga, gama? Agtrabaho kayo! Aguray ka man taasit gaktinom ko. Saan? Kahit yung ganito palto-paltugan kayo! Palto-paltugan na tayo kano. Agtrabaho tayo. Ang mga nusan kayo pa inakaasidad, pinaltugan na kayo. Saan ka nga agbalin at akrot, Esmeralda? Ah. Saan mo ka di ana itugot ti paltog mo? Imbatik, tatang. Napagkad, numamonda nga dagayang paltog ko. Malaksid, nureta gabat ni mismo ang mga isagmak kanya. Di mo pa ilang amin pinagbati ni Bruno. Tapno adda ka doon ni gabat amang bantay kinila kay Emiliano, Brandon. Sino ko matikadwak nagsubli dito Bilya? Kan may isa, kaya't kung agmay-may sa langig kabat amang bantay kadagiti agama. San ka mawatan no niya ti kayat mo mapasamak, Brandon? Siya kon ti makamoy ti dayta, mama. Doon niya katikada ni Esmeralda Ichay. Apaya masapula kadwaan na ni Emiliano. Mabuta nga dadakas nga ramidan nyo iti amana? Dayta timparo pa na kanya. Naturad lao na yan dahil babae, ah. Imalamot lang kini Emiliano. Kita akman doon niya't pagtungpalan da nga agama. Ha? Pilinat ni Gabat, inton sumangpet. Patayin na langan, dagijay nga agama. Mabalin na apatayan nila kay Emiliano. Tapno awanan na tangken amang sugsog. Kadagiti trabahador alumaban kada tayo. Ngamsan yung iramraman ni Esmeralda, mama. Salbag kamot, Brandon. Talaga ka di pagmamauyungam dahil babae? Natarang palang tinit. Mabalin ko ang tagkunay. Gapo iti panangkuyog ni Esmeralda kan na kay Emiliano. Madadaal ti planok.
malaksid. No mapatay ko ni gabat. Ang kaya't ko kumapagparangan ani gabat tinang kemigmaran kanila kay Emiliano. Ang asla mariga at rakmat iti na ita plano. Wan, Doña Celedonia. Aging gaita saan mi pa nakamag day Jaya Caballero. Ngaysot mga parparnoy iti riribok. Iso ano agbasak-basak day Jaya Caballero? Kandag iti kapada na atulisan. Ha, idatagyo kanya kasi bibiyag. Wan, nadagsan ti basong day Jaya Caballero kada kami kini Brandon. Pinatay na day di Sabiliano. Dahil tati saan ko may palubos, Doña Celedonia. Ay, sana mabalin nga na sumarno amatay ka na kami iti anak ko. Oh, sige. Agyaman na klauna ay amiga. Bye. Oh, Senyora, salbag ka matamaysa. Namimbag pa ya si Kati Mataay. saan ka di, senyora? Maasyan kayo kanyak. Saan na ko maapatayo? Pawanan kayo tibayan. Ikaw! Nagsakit tingipan ikaw. Ang lalo sa pungpungalay. Uray na itan di pa katayam. At da kasarsarita kiti telepono pambantayan na katgaya man sa kamakibabaat. Si kaya ating bagak amatay lakuman. Agyaman at nukasta, senyora. Oh. Sa malikayam tinagawata. At kasano? Mulang-lang ka napaglan barang. Panawan nakman dito ay. Abangan doon saan lang atong pati makraman ng kanyak. Kunak no ada ibilin nyo kanyak, senyora. Panawan nak ko na. Nalipata ko ti bagak kumagapot pungtot ko. Dandanin lumnat ti init, Ama Emiliano. Mabalin yung ti agawid kin Esmeralda. Itay kumapailaang akayat ka akasarita, gabat. Adun ti atrasom kanyak. Kaya't kung nga ibalas ti panang bastos mo kan Esmeralda. Anay ko. Anay ko. Ti ammo yung atakit jak ammo ti saksak bayak. Da kayo mat tinasakitan iti panang danogyo iti gumgum ko. Tatang. Esmeralda, insanggak ti gumgum ko iti gumgum ni tatang mo. Kat iso tinasaktan. Limandok ti bagik. Kat saan dak akabaulan. Talaga ang takis kagabat. Kita niya. Balsam ni tatang ko. Gapukin ka, Esmeralda. Ay ayatan kalaunay. Agawid kayo! Ikiti ka balyo. Kumlab kayo! Awanan kayo itibain. Kunak tupay akakumplot yun dagiti tulisan. Ti kabalyero lakit dito ng paltog kanyak. Kumlib kayo! Napuntaan pa rin ni Gabat, Esmeralda. Agarudok ka nga aglipas. Ang mga numeram-raman tapay. Awanan kayo itibain. Da kayo ti patay. Saan ka na pati paltugan ni Gabat? Umaykan! Agarudok! Awanan pa. Saan amaminggang agpaputok? Pagarupan na lakit di anapuntaan nak. Sa anak nga gargaraw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gamitan tinakaado ang nakakabalyo. Ni Bursun sa DJ Maisa. Agdapay datarok. Nana parang! Daka di Bruno dagiti dimtang? Jak nakita ni Bruno, senyorito. Da burso kun tarok tinabigbig kaw.
Ket damot ni Bruno. Binaon ko itay ni Bruno adumanon iti ayanda. Sigurado nga ta, senyorito. Ay, isunsa day tamay siya. Talaga da kayo. Awan pa'y gana sa makisarita ka na kayo. Nagkadi ayaban ni Bruno, senyorito. Salan! Ay, Awan ibagak keng kuana. Nigabat ti kasaritak to inton sumagbat. awan mo't lagayam ti ibaga ni senyorito ken Bruno. Ay, ni Bruno nga ta nagpaiso day dyan. Kasla kimutong ken pimas day. Urek lang nakigtot, iti pa nagpukaw mo, Brandon. Sino ayati ka pungtot mo, ha? Ni Barang. Dinamag ko ni Bruno no dimtengan. Daka no borsyo ken taruklaan. Tinakita na. Akpay ket nakapungtot. Gatanyat ka pungtot mo, no saan na nakita ni Bruno? Binaon ko ni Bruno amapan iti kaunasan. Siyempre, nagkukuyog da ko mga nagawid wino si Mangpet. Napanan na ko nga. Kat ni Gabat, San pa ya si Mangpet? Isotororaik mama. Kumusta ag Esmeralda kan laka Emiliano? mga no naranaan ti kabalyero. Kat mga no kadunga na pa, dagiti tulisa. Na. Anya? Mga no nagtitinulungan dan ni Gabat. Mga no pinatay dan. Ha? Anya pa ti mabalin mo, no pinatay dan ni Gabat. Sana mabalin. Naawan pa'y ni Gabat inton madamdama. Mangibaunak iti mangsukon kenkwana. Kamu janak na. Nang baligyak mo't langan, anang patay ka ni Gabat. Siya kumanan ti magdaulo karang iti pasurok na senyorito Brandon. Ya! Ano mang palpalto kanyak? Antal naga kabalyo! Matnaga! Ho! Palpalto ka nakmanan. Sino ang talay tayo? Hindi nga Gabat. Kasla saan na nakapapati? Nakita ti pan nakapasag na. Si kabalyero, patayin kay ta. Ang tanda ka ang alo. Tatang, kumpit ka na yung bagit isikat ko. Mga namatnag kayo. Ay, ape ang nagsarimba ng ti kabalyaw, Esmeralda. Kaslaan da kabutang na. Dayjay manin tatang. Kasla iti asideg kayo lang ti ayan dagiti sinong bat kanalbuong. Iso ang nagsarimbadang kung saan ang makatal na ni Angalaw. Well, tatang, mabuteng ka dagiti sinong bat kanalbuong. Sino ka ta dagiti agpipinaltog? Ay, marabian talauna yun. No urayan taga agsardang dakiti ka nagbuong. Madandanagan manan ninanang mo. Nasip nga itong tatang. Saan tayo ang makita dagiti agpipinaltog? Mga numatamaan tayo ti mayaw awan abala. Ti amok itay no ni Gabat laang tirantanay dyan nagpaputok. Idikuan. Inisublat na tamot tin apaltugan. Sino ka nagpaiso tayo chay tatang? Ti kabalyero kunak kumangam. Inramraman na tamot na pinaltugan. Adda atap ko. Ani Bruno dayjay. Anya? Apay pinaltugan na ni Gabat? Jak amo. Gampag ko na ak ani Bruno. Kas iti atap ko. Iso kinangkem magkanyak ini. Kat ita. Kaya't nakapayan nga iramraman. Makita tula ang dayjay a Bruno. Loko na niya. Hindi tayo nakit na paltukan. Di ka balyero lakit tinajay. Nakasaysayang agong daway. Anong tinapatay? Napatay ko ni Gabat. Dumngag kayo na imbag iti bakak. San pa'y adimteng ni Gabat? Ket amangan no nasagang na ni kabalyero ket napatay na mutan. Ni Bruno kaya? Adak dito, senyorito. Kumuyog ka kada borsyo.
danunan nyo ni gabat iti kalidaan. Uray, tadda ti hasag, kan lampa pagsilaw yo. Imposible ang ligabat na ito. Sino? Nagpardas ng paiso ti pa nagpataray na ni Masinag. Oh, Tala ka, kabalyo! Matlaga! Tala! Saan? tonto, saloy. Nagluwak sa mutan. Alay ka. Oh, Pasensya ka lang kuman, Bruno. Nasipgot ngamin. Kati amok. Awan tinakasakay iti kabalyo. Nagpugot kamat ngamin. Tulungan ka bumangon. Awalan kay Tiboy. Oops! Nanganak, iti tapok, iti panang endaramudong ko. Ay, Diyos ka! nagrabi kang aminan gabat. Mangibaunak kumaytayan iti mangdanon king ka iti kalidaan. Naipasubo ak anak irangat, senyorito. Natayak ko man. Sino dayjay? Saan ko nga mo? Ngumitay ko mapalubo sa konda Esmeralda kan ama Emiliano nga gawid. Kalaat nga da kanalbuon. San nga ta ati kabalyero dayjay? Ti kabalyero ti atap ko, senyorito. Ti pakas daawag. Apay apaltugan na da Esmeralda kan ama Emiliano. Anya? Nan ano ni Esmeralda? Panagkunak, senyorito. Saan mat anan ano ni Esmeralda? Jak na nga ti panagasog da kini ama Emiliano. Uray na tay kumanda yala kay. Ayan da nga rodan. Nakita kita simpok iti kaunasan. Kalpasan na. Kinaamat ko dahil dyan ang paltog kanyak, senyorito. Anya tinapasama king kuana? Ti kabalyero ka di dayjay? Jak nakamatan, senyorito. Tuntun! Sayang akong daway! Nakitak ti panang danog mo kinigabat, Brandon. Apay anyat basol na. Kanapay narabyan na si Magpa. San lang kumanadanog ti marmanan na kanyak? Bigat to lang. Nakasaysayang akong daway, mama. Di nalakit din na magdaya kabalyero. Aniya? Oh! Barang! Apay, senyora! Umasidag ka! Di ka makipinnukaw kanyak. Ay, senyora! Inkaya ba ni Gabat? Ipabigat yun, mama. Sakton ti makamuging kuana. Agalwad dayjay alakay Emiliano kanyak. Sana mabalin. Barang agaraw ka na. Ay, sige, senyora. Inakon ayaban ni Gabat. Nagsakit ipatong kan sikat ko. Gawit panakat-nag ko iti kabalyo. Ayop na niya agabat. Ginagara na lakit di. Di panakat-nag ko iti kabalyo. Ti pakas daawak. Nakitak ti pan nakapasag na. Nakaragragsagak lakit din. Gayam. Oh. Kansang gayam ati kabalyero tinakarangit ko. Ni Gabat pinangkamat kanyak. Adang to aldaw na kanyak. Awan Sir Bim at tinalak ni Brandon. Nakita mo lang arodan di kabalyero, di mo pa ilakit kinamag. Saan ko sigurado no jay kabalyero dayjay, senyora? Saan ko nakita? Naparta ka naglibas. Sino kumahado saan at kabalyero? Di ka pa ilakit kinamata dagos. Tunto. Inyo na mga ta, ngayon yalikaka dagadi agamaan niya. Kurso na adam ka din ni Esmeralda. Senyora, jak nakapaggunay adagos. Tasan nak nga ingga na paltugan. Katuray ko manatay ka na.
No intayak ti bagik iti daydi a kabalyero. Awan matla ti Serbina. Sumba-sumbatan nakit din! Barang! Alam tayo lati ko iti kwartok! Gusto nanday ta, mama. Siyaktun ti makamuging kuha na kunakmat. Umanaw kan kapat. Ngam agrin ni Sultan ton bigat. Kagurak ti saloy apasorot. Agyaman ka, tanabiin. No amodal ako ma. Ani Bruno tinang paltog kanyak. Saan kiti at ti kabalyero. Jaklam mo na. No anya ti aramidan da Senyorito Brandon. Kandon niya Margarita no maamuan da dayta. Ang ama. Saan ko ama panagnagan? Ta saan ko nakita? Uray ni Bruno. At tapon na ati kabalyero tinakarangat na. Gapo, tasan na ka nakita. Ngaminton bigat. Sakbay akasarita nak ni Senyorito Brandon. Ana, dandani na ka man linatigaw ni Senyora Margarita, gabat. Naimbag, ta linapdanak ni Senyorito Brandon. Anya nga minti na pasamag aya. Apay asiriring kayo pailaang nanabarang. Rabiin. Kaya't ko kumangarod ti agdamag no anya tinapasamak. Nagrabi ika kami na si Mang Part. Nasaysayat no saan kayo agdamag. Agsim kayo latan. Saan ka kumangakong ungat? Saan kumaaday tati pakabasulag? Saan kayo amadanagan na nabarang? Daka sa kiti panagkita yo. Ngam saan nag-akaskin ni Bruno. Ay, puno ka barog. Kasla ka na yun nga agpumpungtod ni Bruno. Namin anong anaraman ang titanong na. Tatang, Nay, nagsapa kalakit din ang nagreeng Esmeralda. Parbangon pailaeng. kunak namin nabigatan iti nalukagak. Nanggag ko ti taraok dagiti manok. Sa nalawag mo ni Tirwar. Gayam, kaabos. Wanaw, saan ka nakaturaw anang pampanunaw iti napasamak iti kalman. Dandanita yung tatang. Anya nga tati napasamak kan manong gabat. Uray na tay. Maininot kumaamatay dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Tapno maksayan ti kinabilag da. Anyat pa nagkunayo, tatang. Tinga ta kabalyero, tinang paltog ka da tayo? Tinapudno na. Daita tinakariribokak idirabi sakbay anaalak ti turog ko. No ti kabalyero dayjay. Apay nga inramraman na ta pinaltupaltugan. Oray day jay mata kabalyero, tatang. Pagduado ak no anya talaga ti panggap na. Awan sa bali apang namnamaan tayo. No saan ada tayo matla at trabahador Esmeralda. Dagtaktak na ritiri daw di pagturturugak gabat. Diyak mang gusto na ka pa ng banikas mo kanyak. Kaslam malalaki ka launay. Namin adon ang nagrangat ta, Bruno. Ang kayat ko apanagnagan. No asino at talaga ti malalaki katata. Loko, sakit din ti karkaritam. Asino ka kuma? Naigabgabat ka lang. Sikatin ang palto-paltog kada kami kada Esmeralda kan Ama Emiliano. Saan ka di? Mapaniknikam na itapang mabasol mo kanyak. Nakita na? Apaya kaya't nakapatayan, Bruno. Saan mo ka di pa'y anaaklon, anaagaw ko ti pwestom? Ang pinatay talangan. Masapo lang may salang ti agbyag ka na ta. Oops! Kunak man nagpinatay ta, Bruno. Saloy kamat. Nanabarang! Yalaan nyo man ni Bruno iti kanan na. Agkakapsot! Pangas ka unay langgong. Anya? Napaitanaan ka matlangan loko.
Talaga patayin ka. Agot-got pa ng di pading-pading ko. Luka. Saan ko amaklo na ito? Tidakas na ngamin kin ka, Bruno. Paituray kaunay iti pungtot mo. Naitoblak ka lang dadakos. Iyawat mo ti, mama. Insulto na ka ni. Umay kakit din. Lilipot ka kalaban. Kung na matulungan nak. Tinarog lang man. Patayin ka malangan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay gabat! Ustunan! Sadri kamot ni Bruno! Ay na! Natay samot ka ni Bruno! Barang! Big-bigat ang tagikikis. Apoy, ha? Sige! Agikis ka pa! No! Siguray! Patay ko si Boko! Gunggunam! Big-bigat ang gat din tagikikis, makaisturbo! Oh, agul-agul ka pa! Utak tibok mo. Ha? Masyad ka kumakadag, senyora! Oo, naikan na tao. Anya ka di man ang tibaso ni nanabarang ma. Oh. Abay. Pang-asiyo, senyorito! Anawain niyo ko man ni senyora! Sumartin ka kami na sakit nga sangit! Inibatan ka lang arudan da nga. Sartin! Kaskala... Wah. Anya nga min tinagikisam na nabarang. Ay, senyorito, nakita ki panagkabil da kaabat ken Bruno. Awan sapay ki din ti puot ni Bruno. Aniya. Katapay ngay tala ngay baga mabarang. Kasano amay bagak no dagos a pinungot dak senyora. Bigbigat. Taslanaw nagtipampanunota, Miss Meralda. Pampanunod at tatang. No ituloy tayo pa'y tagaik iti kaladaan. Anya nga tanti mapasama kitang aldaw. Mabutang kakadain. Naimbag ko ma. No sangon-sangon na dyan ang paltog ka na tayo. Huwag kayang. Anya nga tanti napasama kan manang kapat. No namin na doon na paltugan. Natailakit din. Tatang, Di mo ibaga amasyan kabutlaang itinayagamat. Kunak man no kagurguram. sana ka maasyan kan kwa na tatang. Kagurgurak. Agsagana ka nga ron. Madamdamalaang. Mapantaan iti kalendaan. May mayat no masapat ah. Oray masapat tayo tatang. Isumtumat lang nga isot, tandan tayo. Anya tinapasamak ni Bruno Gawat. Naudatal mo tinititapok ngawan po na. Senyorito. Nagang-angawan may laang tinaginsayo, itay. Itay masakitan. Impay-pay sunamatan. Isumat tinaabak. Pinagbilib na Gabat. Napigsakan na siglat ni Bruno. Ngam pinadsom. Kasta ti kayat ko at tao. Bursyo! Mga alakay ti danom. Ibuyat mo ken Bruno tapno makapuot. Bayamon. Da kayo! Bayan nyo lata ni Bruno. Makariing tulata. Umay ka na Gabat. Papananta, senyorito. Inakasarita nila ka Emiliano. May panggapi tinapasama kini Kalman. Sige, isang ganam, dagiti kabalyota. Mas daaw lakit di da Esmeralda kan ama Emiliano. Tiyan mo da nga takat na tayo. Ni Senyorito Brandon Dilintan. Masino tati katuhan na. Ay, ni manong kapat? Kunak mo matayin. Kaslawan mo't sugat na.
Pasino dagiti nakakabalyo at dimtang Esmeralda. Da Senyorito Brandon tatang. Kat amuin na sino ti katwana? Ah, Makigtot kayo lakit ni. Ni Manong Gabat. nakalasat gayam na itagabat iti pan nakapaltog na iti kalban. Kaslabiyag ti pusa ti biyag na. Kita nyo. Sumarsarono ka ni Senyorito Brandon. Awan samot sungkat na. Namnangag ko ti panagasog na iti kalman. Naglawagan nakita ta ti pan nakakusbo na. Basta awak tatang. Dito'y kalaang. Siyak ti mangsango kadakwada. Bara. Anyati. Tapok. Nakaidak iti katapukan. Masakit to si babukal na bagi. Pagka na ito. Nagmagaadara itiniungiw ko. Malagip ko. Ti ayo pagabat. Naknam naman nga bakan nak. At tapan nakasyak tinang paltog kenkwana. Kasanon na ipulong na kada Senyorito Brandon kan Doña Margarita. Nasaya no papanawan dakla ang iti Villa. Mga ano patayin dak sa iwalang daklatan. Dahil tatisan kong ipalubos. Nagitibot awaran bain akakadwa ka. Binaybay ang daklatan. Tonta. Adda kamot lagayam dito'y barang. Sanak ka di amang mangag. Ha? Anya tararamidam. Pasensya kayo lakuman, senyora. Impukaw nga ni Bruno itay nga ialaak kano iti kanan na. Kat di ka makasungbat iti panangaw-awag kuken ka. Manghalakla ko maiti kanan ni Bruno sa umay kayo danunan iti laam ti Villa. Nakaput gaya man ti tonto. Kat na Brandon kan gabat. Saan da ka di nakasubli. Awan da pa'y senyora. Ang kangarodan ni kaniti kanan ni Bruno. Talaga nakapsutan. Naginsayo dalaan kan gabat. Ngam kasaritak inton madamdama. Nagadulakit din tin karagamit pinggan ko na parang. Aslaman na nga naklaw na eh. Kahit mo, tayo takkaboy tirupam na ito eh. Ne, kat saan ka nga agungat, Bruno? Amaw ka mabisin ka unay. Kan agkakapsot ka. Ayaw paggabat. Nakita yung kalit tinapasamak. Uwan, nagnervyusa iti pan nakakita iti pan nakatublak mo. Nagkinarit kami lang kanigabat nga ginsayaw. Ngam itay napasakitan. Impay-payso naman tayo. Nakita kasi kati mo na adimanog. Ngam di mo na diswan. Itay nadanog na ka. Nagpungtot ka ba dan? Ay, napukawan tigkaras ko mangan. Si kamanlangan di pagpupungtotak. Kasaan ay panawan kamanlangan. Kakaasi aklang arudon at tinungpakan pinungot ni senyora. Nakita kita ni Esmeralda at imbandag iti tawad. Mas daw tilangana. Maburburtyahan nga ta. No kasano ang nakalasatak. Ti amuda ni Ama Emiliano ket nasugatanak. Nung naging sugaklaan. Ni Senyorito Brandon nagpaputok. Apay, Senyorito. Kinarit nakit din nila kay Emiliano. Natured gapukin ni Esmeralda. Senyorito. Basol mo na iti kabat.
Di mo kit din nakamag na diya kabalyero. Uray pinatay mo kumanda Esmeralda ken na kay Emiliano. Kabala kapatayin ida, senyorito. Ngumno patayak ni Esmeralda. Amangan no syakmat ti patayin nyo. Takayat mo apatayin kalangan, loko. Ada kayo gaya man tatang. Unsayam, anya ti kahit asawan dagi di kanal buong. Talagaan na ranggas ni Senyorito Brandon Esmeralda. Nakapaturungan di paltog na kinikamat. Nadlaw sa ni Senyorito Brandon ti panagkarasakas ni Damian iti kalendaan. Ket iso ti pinaltogan ni Brandon. Anya? Naimbag na nakarukom ni Damian. Tadikat kuma napaltogan. Kat anya ti si Maruno na pasamak. Pimadaw naman. Abangan no inatap na akarasaan tinagkarasakas. Makapungpong tutlaunay ni Senyorito Brandon. Gapoy ti saan apan nakakemeg ni Manong Gabat ije kabalyero. Kahit na pa yun apatayan ni Manong Gabat. Kas dati kinaranggas ni Senyorito Brandon. Imalamat laang iti day di doon sa Villano nga amana. Dayjay, adalang arudan na kay Tured anang patay keng kuana. Day tangat na ti pagpupungtutan ni Senyorito Brandon. Taging ka ita. Saan da pa lang amuno as sino ti pimatay iti day di doon sa Villano? Nga magdwa-dwa aki ti kabalyero. Nga iso tinang baltog kinigabat. Apay anay ramraman ta na paltugan, Esmeralda. Sino nga ro day chay tatang? Maburbur siya anak. San ba't gaya mo napuntaan ni Gabat? Naging aasog lang. Kaya tiyo asawan tatang? Talaga ada tayo tiranta apaltugan di tao? Kasano nga ro day? Saan ka nga butang? Kasaritak to ni Gabat. Kat itugot mo, di baltog mo. Tatang, Masapol nga day sarang tanong kas panganigan laan. Salakniban dati biyag ta. Sige, umunatan iti kalindaan. mabitlaan tatang. Isaganak lang ti balon ta. Nimbaglakit din. Tanaugasa kung dagitay galon a pagkargaan ta iti numan. Ay, senyorito. Dandani at nadalapos iti inukatyo aridaw. Awan ti bibiyang ko. Uray pa'y matumbakaw inumidaramudong ka. Nanabarang, umanaw kailangan. No saan nyo akayat ti may ramraman. Sige, baraw. Itagawat. Kasapulak ti palawag mo. Nakasaysayang agundaway. Italang makasarita ka, anasaya. Nagasat. Tasan asikat ti pinaltoga kita eh. Ingkarigatak mo ta kinamat, senyorito. Ngam naparta ka nagpataray ti kabalyo na. Sa nasipngat. Ngam ko na nila ka Emiliano. San kano ati kabalyero daya? Kasano ti pan nakasigurado na iti dayta, senyorito? Tulisan dayjay. Awan lakit di tinalintag aturong ti panunot na. Panawan nakmalangan kabat. Sige, mapankan iji kalidaan. Sige, senyorito. Nuamula ko man ni Senyorito Brandon. Asaan ati kabalyero tinang paltog kanyak. Nudikat ni Bruno. Natnag kayo kumanicagdan na parang. Anyabot ti Bruno. Matartaranta at langarudan. Kaya't mo pa'y amabluak. Anyang aminti ka buto ngayon. Makang unget ni Senyorito Brandon. Nanggag ko, adandani na kano pinaltugan ni Gabat. Anya? Apa nga ta? Gagapuday ti kabalbalayan. Agalingag kayo na imag. No adamangin tayo akanal buong. Tuodas sa nagyagabat. Di pa'y kasi nakabut-butungan dito ibilya.
Inuton na kayo matanatao na apatayan. Amo ka nagdiretso kayon kin ni Esmeralda dito'y kaladaan, Ama Emiliano. Kunra, nusanda ka na makita ang mabigatan. Naging aasog kalagayam, gabat. Mamati kayo kadi at ti kabalyero tinang paltog kanyak. Apaya kayat na kayo apatayan? Saan? At di kabalyero dayjay. Nakita yo ka din ti kabalyero? Tapno ibagayo dayta. Tulisan dayjay. May isa nga impostor. Oray sika. May isa ka ba na impostor? Naging aasog ka lang. Ngam tipon no, kadwam dayjay. Amang patay, kuba kada tayo. Saan kan nga agliwak pay? May isa ka ang impostor? Esmeralda anak. Iso aron bang amatay ka manong gabat? Esmeralda, saan mo ngay paturong ti paltog mo kingkwana? Dakas ka manong gabat. Iso aron bang amatay ka? Esmeralda. Saan? Mabutang ka amatay? Saan ka di aron bang amatay ka? Sikat tinangtod kanyak iti dati apaltok. Ngam da ito yung matla apaltok, timang patay kan ka. Balagan ka, Esmeralda. Apagdarikmat lang apanaggaraw ko. Dakes kayo nga agamakanyak. Napangas ka. Gapo tanapigsa ka. Idinto analupoy ang babae ti panagkitkitam ken ni Esmeralda. Song batam ti saludsud ko. Kadwam ka di day dyan ng palto-paltog kada kami kan tatang. Ha? Saan? Jak am mo day nga impostor. At dadimtang nga nakakabalyo, Esmeralda. Day dyan lakit dito ng paltog ka ni Manong Gabat. Ngam na ginaasog laan. Sa kalpasan na, datati isa ron na pinagtupaltugan. Ni, kitahan nyo ti dimsag iti kabalyo. Ni Bruno. Ni Bruno ti dimtam. Idulin mo ti paltog mo, Esmeralda. Delikado kayo kini Senyorito Brandon no makita na nga da paltog yo. Gabat! Gabat! Matutay nyo! Nakapimpintas na ito aguntaway apan ng paltog ko kada kayo adwa. Balagan ka, Esmeralda. Tong palanak. Idulin mo ti paltog mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Isumat lagaya masaan kayo nakita adagos. Nakasamsamag gaya man dito kalidaan. Nakay Emiliano. Napayakos ko sila panak. Agbuno ka mang kanyak, Bruno. Sika ka din yung palto-paltog ka na kami kan Esmeralda iti kalman. Nakarit ka laklakayan. Ada pa managnag mo iti dahil tang ipapapasol mo kanyak. Pagdamdamagan ka lang. Anya nga minti kadam dito'y Bruno. Binaon na kakadin ni Senyorito Brandon. Saloy ka, aloko. Di mo kabalang radya kabalyero. Ay. Da kayo nga kama. Saan kayo ngagmulanglang? Ang trabaho kayo? Ituloy kon tagabyon, Esmeralda. Ituloy mo lang, tiyagin na. Itid mo kanyak tagabyon, tatang. Sak tagabyon. Di lama asyan ngamin kada kayo ni Senyorito Brandon. Talaga dakas. Lakay kayon? Namdos-dosaan na kay kit din. Naturag ka ngagsao, Esmeralda. Makadanon ka ni Senyorito Brandon dagitang ibagbakam. Oray man kat pat-patgen na ka. Agpapada kayo amin na tonto. Nakita yung gaya mapimanaw apay at diyo dinamag no sa dino tinapanan na. Ito, Brandon. Anya matiba kayo? Ikwa. Kunak man no saan makapig siya ni Bruno. Kapo iti panang bugbog ni Gabat ken kuana. No saan kayo akasapulan, saan kayo man na makibibiyang ka no masasidag? Ha? Pumanaw kayon. Tama nga nuyak makatipul kat da kayo iti pagpupungtunak. Kat si Kator ko.
Ayabam ni Tarok. Tengka kita ni Bruno Yasinda. Babae ni Esmeralda, ngam napigsa. Isun ti aggabgab yun. E dintutan nila kay Emiliano ti agparparaspas ka rin ti bulong ti kalagdaan. Pag mamauyungan ni Senyorito Brandon ti kinapintas na. Nabilag na Senyorito ngam saan na akabala na tagikuan. Nalakalangat nga ramidan na right ano kayat na. Mabitlang. No may kanak itinapintas sa kundaway. Libat at nigabat. Nalakaktulangan na parmagan nila kay Emiliano. Talaga pagpungpong tutin nakday di Bruno. Nakasublin dagiti binaon ko. Ngam awan ka no matiji kaunasan, mama. Anya nga minday tango gali ni Bruno. Pumanaw asaan nga pakpakada. Saan ko pa nasango akin nasarita kat may panggapitin na pasama ka nakwa na gabat. Amangan kit dinunapan na dinano ni Gabat, iji kalidaan. Kat, anya ko mamuntiramidan na ijay. Yaka mo. Kasaritak to inton makasangpot ti loko. Ada ka dinin baon mo. Wano, sika kumalangan, ti mapan magdanon. Tapno makitam no damot lang ni Emiliano ijay. Padasan daya alakay ti san ngagtungpal kanyak ta makita na. Amangan no napabot ngan, ama ulit napasama kiti kalman. Aglalo ta nagpaputok ka itay. Mamuak to na makasubli dagiti binaon ko anang sapol kini Bruno. Ken ada ko man ni Gabat, no awan nila ka Emiliano ijay, mama. Simurot pa'y langatan ni Esmeralda ken kuana. Huh, may samot na dyan babae. Maag. Numanugot la kumati kayat ko ang mapasama. Tonto! Saan ko magustuhan dito ngay bagbagam, Brandon? Itay pailangaw rorayan da kada turko kan Tarok, Bruno. Saan da pumanaw? Aging ga saan da ka akakuyog. No apay ngamin nga imay ka dito eh. Kat awan matibilin ni Senyorito Brandon. Kunam na sino ka akalaingan Gabat? Bay-bay amat lata nila kay Emiliano nakamulang lang. Kat, agi pulong ka kin ni Senyorito Brandon? Uray anya ti aramidam, Bruno. Saan mon ang mapasubli ti panagtalakdakin ka? Amok, amay saka lang nga impostor. Mamwakto mo lang ti pudno agagaram dito Asyenda Margarita. Umaraw kakit din! Saan nak nga bugan? Uram nga ta, amalipatak tinapasama kita'y bigat. Noan niya ti ko nama. Pagustuhan ka, Bruno. Kaya't mo abuyaan da Esmeralda kanla kay Emiliano tinapasama kin ka itay bigat. Hoy, nakay dita! Umano ka yun? Sumaruno aton. Kaduag pa'y ni Gabat amang bantay kadala kay Emiliano. Siya, timang parmak iti kabalyero. Saan ati kabalyero tinang palto-paltog kada kami kada Esmeralda kan ama Emiliano? Kaya't mo ama-aman ni Senyorito Brandon tinakarangat ko. But-but ngin na ka di. Pumanaw kan! Saan ka nakasapulan? Turko! Tarok! Pag tinulungan nyo ni Bruno nga isa kay iti kabalyo na. Uno, kaya't mo tapukawak pa'y laang tipuot mo. Ha? Pagdan to aldaw ni Gabat kanyak. Impang tanakit din nga ipulong nak ni Senyorito Brandon no sa anak pala pumanaw. Ibabay nakit rin. Ipabuya na kada Esmeralda kan lakay Emiliano ti panang bugbog na kanya. Imbes ko mga tinulong kami amang but-butang kadagiti trabador. Ako reka. Wan, kasto'y tarmidag. Apay kit din asaan. Nimbaglakit din tapig manaw ni Bruno tatang. Amang ano niya pa'y aramidin na kada tayo. Ni Gabat, di pa kaborbor tiya ak Esmeralda.
Nalaka kumalaan nga ramidon nang ipakita na kini Bruno. Tikad dati paltog mo. Sana mabalin niya ramidon day tatatang. Gaputan ng maamuan ni Senyorito Brandon, tinagapuan ti paltog, delikato. Ramidom ka di day tano kas pangarigan, Esmeralda. Juan, aramidat tatang. Kagurak launay ni Manong Kapat. Numabalin la kumaalib at kapaltukan. Ay, anak. Amagan, no may sagmak ka. Bayam na siya kung di makamo kinikabat. Oray tayong tugot ko ti talunasan ko. Mamin ano lang asig patag ti ulo na. Imbata si Mangpit kan Bruno. Itay-pay nga urayan na ka ni Senyorito Brandon. Apay nga men, asaan ka nagpakada kan guana? Biyangot ka, bakit? Kaya't mo tatong-patungpaan ka. Nagapwam nga min aya. Saan kayo ka di palang agulimat? Okay kayo man. Batsanak! Ang mga numatnagak iti, parang bangkat mo kanya! Talaga matnag kayo, naggulagol kayo. Deta, naipasakay kayo ni Kabalyaw. Sige, Kabalyaw, taray! Saan ka, Balyaw? Saan ka kagtaray? Pangasi, Bruno! Ibabana! Talagang awan na saya at mapampanunot. Naimbag, tanasiputan ni Torko tinaramid mo. Agtaray ko man ti Kabalyo itay. Hanggang naigawin na. Di pa ikot na tuktukol ti tultulang nanunat nag ni nanabarang. Bibiyang ko pa'y gungguna na ah. Kastaga. Abay! Gusto na. Abay apay manaw ka di ka nagpakada, ha? Lugo bang kaitay ti gusto? Salbag ka! Gusto na siya. Awan bilin ko amapan ka iti kalidaan. Apay ang naglibas ka, ha? Kahit mo tabalatukan ka? Mapan ko ba tulungan ni Kapat? Mang pantay ka nila kay Emiliano, senyorito. Wah! Mapagtinulungan mi kamagan ti Kabalyero. Patayin ka na kuman. Panawang ka man langan. Oh, narangkas ka lang ray, senyorito Brandon. Makalo kayak langit ikaduak. Labanan da kayo kanidto niya Margarita. Aliko, tarimaanin niyo mo tanan parang. Damat nga agot-ot, kamulit tirupak. Nagpudot na itang nisnis ng din na suiti dugol timugin ka. Ano samti sakit ken pudot na. Taisaw ti makaagas ken ka. Sikan tumot gamin. Barumbado kalaunay. Kasanon, nunat nagak kumaiti Kabalyaw. Yangot kayo man kami. Pagalwad ka kanyak sa kabakat. Oh. Tonto! Anya der aramidam kinibarang Bruno, ha? Kaya't mo, tanayo nagtagadil mo. Sikan amin Bruno. Agipang taka pailaan. Napanan ka no ni Brandon, barang. Tinangag ko ang nagsaritaan da itay kadaturo ko kuntarok, senyora. Mapanda ka no ijay kaunasan. Kunak no napanda kinita nila kay Emiliano ti kalentaan. Adala nga rodo ni Borsyo o iti kaunasan? Diyak manam mo, senyora. La, panawan na kami kin Bruno. Takasaritak man da ito eh. Sige, senyora. Uray ta naagasa kung ti kamuol ni Bruno. Nagdaragayam ti subil na. Bayamon! Ha, tila kat anos mga agas dita. Dandanin na ka lang rodo ni patinag iti Kabalyap. Anya ti diyo nagkinaawatan kinigabat ha, Bruno. Saloy kamat gaya. Naawanan ka kit din iti puot. Nagkinarit kami lang agin sayo, senyora. Impay sura matan. Di kay pa lang ron nagpinaltog. Taoray may sakuman tinatay kada kayo. Tsak pa'y kahit timatay, senyora. Awan pa'y asawa. Haha, tonto. Asawa pa lati pampanunutan. Kaya't mo tayo asawa ka kinibarang? Saan nga ganak? Namangsig ta, gininom iti nasangar. Hay, awan lat gungguna man ang isungsong kan kuana. Sika kumakot ti mga asawa kan kuana. Apay,
Apayasan ka nagpakadakin ni Brandon, idinapan ka niya kalandaan, ha? Ako ang bidot ko na ita, senyora. Kaya't ko kumatulungan ni Gabat amang gemag iti kabalyero. Naupot pa lang na iti sugat ko. Oo. Diyak maklong na ito eh. Oh. Diyak man ipatan tinaramid na niya ang Gabat. Kat nagitimot kakadwag. Binaybay ang daklatan anangan iti tapok. Kasla pagkakaduan dak. Kan gapo iti dadya bakit barang. Nadugulan dak. Babanti padang manso-manso ni Senyorito Brandon kanyak. Oh, saan kong ipalubos? Akastoy laptan ti mapasama kanyak. Ay, nabanog ako na Esmeralda. Mabisinak pa yan, anak. Adan sapay kilaban tatang. San tayo matngarot na nakaitugot iti posporo. Itunok ko man nagiti natiliw ka dadak kaladudon. Ay, ngala, kumaa anak ko. Ay, Kasla, mabisin kayo na una yun tatang. Nari ka talaga ti biyag tayo. Nari ka ti trabahador iti asyenda. no, saan tayo nga ganos? Ad-adda ngagbisin tayo. Nimbag tulaan, numatuntun tayo ti kalintigan tayo. Ngam kaanon to tatang. May salaan ti amok apamuspusan. Agtutulag tayo ka dagiti trabahador. Kalabanan tayo dagiti naranggas nga sindero. Tatang, dumdumag sa ni Gabat. Iti pagsarsaritaan tayo. Dayjay, agturungan dito eh. Isaganam ti paldo mo. Tatang, Mabuti nga ka ni. Anya ti Sir na sinuruan ka. Amang salak ni biti magim. Anyaman ti pangpanggapon nyo. Saan nyo laangan nga itultuloy? Saan nyo kabalan ti kinabilag dagiti pagserserbyan tayo nga asyendero? Sagbay agudasen mi dagiti agina. Si kapay tiyo namin. Lakay kayo, lakay Emiliano. Saan da ka kabalan? Ibatam ti gamgam ko, Gabat. ibatam ni tatang manong Gabat. Tano saan? Patayabag ta bangabangam. Sige, Esmeralda. Paltugan akon. No awan ti patagkukan ka. Saan ka patpatgan? At sino tinag ko na ha? Iti ka man. Saan kong ay patagtimay sa akaskan ka? Dakas ka tao! Demonyo ka! Pwes! No mamati kayo adakasak. Ipakitak no kasano ti kinadakas ko. Ibatam yan ako. Ayop ka! Ibatan na! Sige, Esmeralda. Ngam saan ka makaruk at iti panang rakos ko ken ka. Adayo anapigpig sa agam itis ka. Kayat mo, ta ipaboyak ken ni tatang mo ti panangagak ko ken ka. Ibatan ko sa baligi ka itida ka sa pagkapo kanya! Ibatan na! Batayak tayo mo na! Talaga nga ayop ka, Gabat. Pilpilitan dak. Iso aday ti aramidok ken ka, Esmeralda. Ayop ka! Ayop ka, Gabat. Aging kakalang di ta nagtakdaram la kay Emiliano. Padasam ti agkirin. Pataya bekta bangam. Ayop ka talaga! Wala si ka, Esmeralda! Matay ka. No ipulong ko kini Senyorito Brandon dahito yung inaramid yo. Amoyo ka din o anya ti mapasamak kada kayo. Sige! Ang ipulong ka. Nakasagana kami danyaman na mapasamak. Gabat. Nakarit kayo launay la kay Emiliano. Iti dahito'y agundaway. No kayat ko, mabalin kayo apatayan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sakit ti si bubuk ka labagay ka. Naut-ut na iti dugol iti rupa.
Naranggas launay ni Senyorito Brandon kanyak. Sana mabalinan niya kung maibalas na dyan ang pasama kanyak. Awan pa'y nigabat ah. May sapay na dyan. Nangiti trabahador ti pagikarwag. Yung masapol nga damaalukoy ko ako man do kanyak. Urit alaw, uno 5 talain. Tapos may patungpal ko ti pampanunutak nga ramidan. Paginasit gandak na nabarang. Kaya't yung kadi anak kayo ti pagpupungtotak. Saan ka di Di ka kadimasyan kanyak. Bakit ako? Kansyak tinangagas ka dagiti sugat mo. No'y sinyer mo ti panangagas mo kanyak. Binaybay andak malatan. Talagang awan pagnakma. Pinatay na kakumalang aruda ni Senyorito Brandon. Luko ka ba ka na? Agore ka man dyan. Anay ko, anay. No saan ko lapang panunutan na babae ka, Esmeralda? Kun kang runaan launay. Gapo, dapat patgan ka. Jak ka ba timang pataykan ka? Jak pagtatakunan ti panangipatag mo kanyak may bagbagam. No da kasakit ti panagkita yo kin ni Ama Emiliano. Paltugan nak. Kabayatan ang nakatalikodak. Talaga apatayin ka! Pasensya kayo na Ama Emiliano. Masapol nga lahat ti talunasan nyo. Hoy, kabat! Isublim ti talunasa! Saan nyo kasapulan da ito eh? Tapno mapatay da. At dati paltog ni Esmeralda. Paltugan da. Sige, mapanakon. Yawanan pain. Tapaltog mo. Paltog kak sakbay ang makasakay iti kabalyona. Oops. Bruno. Abay akas tatilangam. Kasla ka lang nalaylay abulong. Apay dagiti dugol iti ropam. Sikat yakin aramid iti na ito. No saan nak kuma pinagpanggapan iti dakas, Bruno? Saan kuma napasamak da ito'y keng ka? Saan na siyak da gabat asalloy? Ken kugtakugtaram laan. Kasla saan lang asyak tinang kabel ken ka? Apay nga itakalaan. Ang mga nonyamot ng tinaramid mo kin Esmeralda. Iti dayjay akin na pintas na saan ka nga tama sulisog ken kwa na. Si kalate aggargartum ken kwa na. Kayat mo, tay pulong ka ni Senyorito Brandon. Tanya ko mati ipulong mo ken kwa na, Bruno? Si kanto pa iti ipulong ko. Kayat mo, tay pulong ko asikati agpampamarang a kabalyero. Amay saka nga impostor? Loko, sikat yung makapanaglag. Nakalaban ta na ya kabalyero. Si kalang tinakakita iti kinunam a kabalyero. Awan ka iskantipan nakisaritak ken ka. Talaga makapnek ka mang bantay kinila ka Emiliano gabat. Diyak nagbidot iti panagtalik ko king ka. Nupay adda dagiti pagbidotam daddoma. Juan Senyorito, impaturay ko ang nagkasip nga tandakin ni Esmeralda ang naggaik iti kaladaan. Tapno agnakam da. Saan ka din na nagpadlaw ti kabalyero? Saan mo tan, Senyorito? Amo na nga tan ti saksakbayan na. Mabalin ang nagbutang. Kalpasan ti pan nakapaay na amang paltog kanyak. Nagalis mo ti biyag ti loko. Mano abulanan anatay day di papa. Saan ang mapupuotan ti panaglabas ti aldaw, Senyorito? Nabayagak gaya man nga agpapaay kada kayo. Adon ti nagbaliw kanyak. Ngam ti kahit ko. May paayan iti ostisya tinapasamak iti day di papa. Aramida kami nakabalak, Senyorito. Wala, ang kaginanan. San pa'y ang nakaluto ni Nana Barang? Nakita kita nginragpin na pa'y ang tinapan nakitungtong kini Bruno. Senyorito, nakita ka na gado ti sugat na.
Uray la nagdugol ti rupa na. At doon tinapasaran na kanyak ti loko. Ngumawan lahat ti pagnakman na. Inot tulatan amatay. Ti awang ng pain. Inakanak. Iti pa'y imatang ni tatang. Patpat ganak ka na. Yung pagan ano kuma. Kasmat laki ni Manong Bruno ang nakadakdakas lang unayin. Kasjay ka di ti panagayat kanyak tayo jay agawat. Ako ka. Malagip ko tayo surat ti kabalyero kanyak. Uray jak am-am mo. Kan uray saan kami ang nakapagin na sidag. Wano nagsarita. Mariknak ka na po no ti panagayat na kanyak. Sino dahi siya kabalyero? Kasano kumamat nga ayatak? No di mo takpakita kanyak? Esmeralda! Ni Tatang. Tatang. Nakaluto ka din ni Nanang? Mangrabi tayo ka din? Ada ko may bagak kang kaanak ko. Sige, sumar kayo marot, Tatang. Siya tinagluto. Tamad-madi pa lang tibagbagin ni nanag mo. Nakaida pa lang. Imbangayo ka di kan ko, tinapasamak, Tatang? Saan? Mga nag-nervyos manan. Yak kahit ngagdandalag. Gayam. Apay ano mablabagan na kiti matam. Nagsangit ka niya. Awanan ba ingamin dahi agabat, Tatang? Kagurkurak. Awan pa nagraon na kanyak. Pakawanan na ko ma. Awan na rami na kanak ko. Napig sa launay. Nusan na ko ma, ngayon agaw ti talunasa. Amang ano na pong sayan ti ulo na. Nasikap, Tatang. Nagpardas nga gargaraw. Diyak nasiputang ninikat na gayang timbala ti pantog. No ipulong ko kin ni Senyorito Brandon, dinaramid na kin ka. Kagura na lakit din ikaman. Saan, Tatang? Yak kayat, ngay babain na ka. Kahit ko asyak to timang balas kin kwa na. May kanak tulat tayo tinapintas agun daway. Daak iti kusina itay agsarsarita da Senyorito Brandon ken gabat. Asino nga tangamin day kabalyero? Anya nga tati panggap na iti Hacienda Margarita. Amok atakas dagiti agina. Ado ti madamdamag ko atakas nga aramiden da kadagiti trabahador. Kas kadagiti pampamayan da kinila kay Emiliano. Kaasimod. Madusdusa. Awan ka din kalintegan na amang irupir iti karbangan da. Uray kastuyak laeng. Maawata dagiti mapaspasamak. Awan manen dinararamidan ni Gabat. Kas nagsaysayang lang iti oras. Imbes sa makitinulong nga agsawar amang sapul iti nang patay iti dedi papango. Mano abulan iti napalabas? Saan ko lang natusdusan nila ka Emiliano iti panaggaik na iti kalitan. Ngam kayat ko ngayapan nagkakumplutta iti daya kabalyero. Adda ka din napasamak iti kasangararamidam. Pay andak lang ma. Masirib ka mga Brandon. Ngam saan mo ka di mapanunot? Kalpasan ti pan nakapaay ti kabalyero anang patay kinikabat. Amunan ti saksakbayan na. Pampanunod at kidireta. So nga mo ko taramidak. Impagarup nga ta nila ka Emiliano ama may sana.
Nagunget ni Mamay di Rabi. Gaputasan mo pa'y anay palabog day ja kabalyero. Maganatan launay ni mo. Ang maipaayan iti hostisya ti bapatay, day di papa. Mas daawak launay, senyorito. No kasanulangan ti kinagalis day ja kabalyero. Aklunem ka di, anasigsiglat ngem sika. Makamagkantumat laang, senyorito. Amangan no nalimod ngagsisiim day jay. Iso akas to'y taramidam. Makisinikap ka. Kasano apan nakisinikap ti kayat yung aramidak, senyorito? San mo abantayan de Esmeralda ken laka Emiliano itangal daw? Agsiim ka laang iti asidagda. Napintas day tasing-asing nyo, senyorito. Day tangarod ti aramidak. Nalalaingkit din daya kabalyero. Ikang kay ti gundaway mo amang ipatong paliti daytoy kabat. Senyorito. Saan ka lang agkari? Masapul nga ramidam. Saan ka no bantayan ni Gabat dagiti nga agamay ti kaladaan? Amo kong taramidag. Bot-bot nga da Esmeralda ken la kay Emiliano. Kita keman anya ti arambiden da. Ngam sa narombang nga mamuan ni senyorito na ito. Tajak to mo ng kakasi. Kumusta ka, Bruno? Dan samat pa nagkurso na adam kanyak na naparang. Apa akong kumusta anak? Si Kamay. Awanan kanyak day taapang panunutan. Uray naranggas ka kanyak. Kumustaan ka lata? Inyong ganda ko baka ron iti kapik Tapno ang kadwata. Talagang ang kadwata. Mabiit lang arot. Tayo nakmang timpla iti kapeng. Mabit lang. Ayan ni Gabat. Ay, jakman na si putan. Di nagturungan da. Sana paling araw doon. Panawan daklatang. Di talunasan. Naipasangkir iti diting di tiruar. Tay talunasan ni tatang na ito ya. Tatang! Abay ka de Esmeralda, anak. Kita nyo. Tay talunasan nyo dito ya. Nakita ka nakapasanggir dita diding di tiruar. Oh. Dito, saan ka di? Wan ngagba isaw. Apay ngadda ditoy. Nakaskas daw, tatang. May nga tain subli ni Manong Gabat. Kaslajak mabating aramidon na dayta. Asino arutin ang isubli? Kanang ipasanggir dita diding. Ni Damian ti subugan. Pagdamagan da. Ang mga no nakita na nuasino tinangyag iti dayta at alunasan. Kas imbilin ni senyorito Brandon kanyak. Jak agpakita kada Esmeralda kan ama Emiliano. Inton aldawan ang mapanak ijay. Barang maranak ti kabalyero. Kabalak akarangat dayjay iti sangon-sango. Nasiglatak a pumaltog. Napanan nga tanina na barang. Di pa ilang sapsapulag. Awan mo ti jay kusina. Nakadano nakpayan iti aking babaakad sa aran ti bilya. Daytan ti kwarto iti kadwak ni Esmeralda. Nga atapag analimod a kwarto. Gabat, papanam. Ano barang? Kamkamatan nak. Anya tiyan aramidang dito'y baraw. Ay, no makita na ka ni Senyorito Brandon, minu ni Doña Margarita. Ay, naung tanda kalakit kay. Sapsapulon kayo ngamin na barang. Nakadano nakpain iti likod ti Villa. Nakita ka no ni Damian ti talunasan iti kaunasan. Kaslanda nang ipala daw, tanitog kikiti daga nakita na. Ang mga no ni Manong Gabat matlang ti akin aramid, tatang. Awan mo't langan ti pagdamagak. Kakurog-kura ka makita tayo, tatang.
Ada nagkarasakas iti na japaset. Ni kabat lakit di. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.